maqsiq. Tsafkeuv ka maqaer, yawzeu yawqjeq navluf maqaer, ciqdan joe yawqha navluf maqaer, Miqyaer haeq gar larkeuv taq jawr yawqha nav daefzir-anr nawr gar mr naeq siq. Aqyawf yawqha khoer lavsuf saflar-eu jeq maqngeur jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr maqni te jeq ma. Yawqjeq-anr yawqha danqbae-eu jeq aqsaq saq ngae keuvni nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer jawr-eu gar jawr, Miqyaer jawr cawba nya mae, dawqpae le-eu Miqyaer lafkhoer lof aertaq-euq mae. Aqmyanluf ngar Yahweh Miqyaer-anr ngaq-euq maeqshi bijawr ma. Aqyawf ngaq-euq armar paw jawr-eu mirnae, ngar nyiq nyaef-aer maqghae larni shif-euq ma. Haeqgar yaerbof deuq tiqkawv lof-aer guilar ma arlawq. Jaceuq deuvma 16 deuvyaq 8. Aqmyanluf ngar Yahweh Miqyaer-anr ngaq-euq maeqshi bijawr ma. Aqyawf ngaq-euq armar paw jawr-eu mirnae, ngar nyiq nyaef-aer maqghae larni shif-eu ma. Yawqjeq navluf bae-eu ghaq, li-eu maqbaw daef-eu Aqda, baoq huiq-eu Miqyaer mae. Yawshawr saflar ghoer-awr nae, yaqyo Yeqsur tsaevler-eu nae, Kali kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Ngaq tsawrmyanr Aqda Miqyaer-awq, ngaq tsawrmyanr yaqyo Yeqsur-awq, ngaq tsawrmyanr yawshawr saflar-awq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Par-eu taef-aer jeq-anr ngar jan ma, aqjeq Miqyaer aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Yaqkhav dav-eu ghaq pyeuf-awr, ngaq-euq gharduq shirdan nae, iqbax pyaeq naeqlaf mae. Yawzanq lafkhoer uryeuv khawf, nawqkaq ghofdaef lar-eu mae. Yawqguv-eu jeq deuq-eu mae. Ngaq tsawrmyanr Aqda Miqyaer-awq, ngaq tsawrmyanr yaqyo Yeqsur-awq, ngaq tsawrmyanr yawshawr saflar-awq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Par-eu taef-aer jeq-anr ngar jan ma, aqjeq Miqyaer aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Ngar nawq-eu tsawrmyanr, nawr kaqciq-awr ghofdaef lar-eu mae. Ngar Sanqpaq Yeqsur-eu Kali Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngar nawq-eu tsawrmyanr, nawr kaqciq-awr ghofdaef lar-eu mae. Ngar Sanqpaq Yeqsur-eu Kali Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngaq tsawrmyanr Aqda Miqyaer-awq, ngaq tsawrmyanr yaqyo Yeqsur-awq, ngaq tsawrmyanr yawshawr saflar-awq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Par-eu taef-aer jeq-anr ngar jan ma, aqjeq Miqyaer aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Haleluya, haleluya. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr huiqdui manrdui dui gar jaceuq ma. Nawq-eu tsawrmyanr ngaq ha maqjan ma. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr-awr nae, yawqjeq navluf khoertav dzoeqluf-eu-aq nawr mae. Miqyaer-or hae, aqjeq pyeuflar lof khawfni yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma laer nawq-eu dawq aertaq lof-aer, hae nawq-eu tsawrmyanr ciqciq khoer nae jeq navluf dawqtawv nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or hae, nymrcif haeq gar aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaqzaq gharduq guiqlanq shar caw lar ma arlawr. Ghawqmya jeq yadaq lof-eu gar yagaq-eu ma arlawr. Shaqzanq aqjox yatanq puq lof khawfni nuijan heu ghaqbaq baqni siqnya-awr nae, hae ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaqzaq deuq Miqyaer jawrpaw uvlar ni aqdui-a nuijan anr lafkhoer Tiqkawv lof-aer tersar lawq lof-aer guiqlanq shar caw lar ma lawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaqzaq deuq nawq-anr gar nae daefzir lawr nae mrluf-eu saqlaq saqma yawqha navluf-anr nae noeqkeuv mya. Miqyaer-or hae, aqkaqzaq nuima nawr gar mr-awr nae aqkaqzaq taef maqngeur tsawrjeuq yawjeuq navluf hae noeqkeuv mya. Nawr gar mr nae siq. Miqyaer-or hae, gar oekeuv taqni jawr saqlaq saqma yawqha nav daefzir khawfni nawq-anr gar-awr nae aqyawfmaf hae yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaq-awr nae nawq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsaf gar jawrgar ni yawqghaq nav daefzir nawr yuf naeq mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Hae ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaqzaq-anr dawq noeqkeuv mya. Dawqluf nawq lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoeqshar ma. Guiqlanq shar maqbyaer, maeqghae nya Miqyaer-or noeqtmq, aqghov shawrnya khawf dzeur nae Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Nymr-anr tiqjeq maqkawr, shaqzanq dur gar ya pawr lawr khawf, yawqjawr khawf ya. Ghovshaw-anr ya-eu jeq aqgeu jeq keuvle teurle leu khawfni, nawq-eu lafkhoer ngaq maqsiq dawvni yawsiq ngae tiqjawr, nawr zanqler paq-aer ghae-aer garma pandanr naeqlaf-eu daq, nawq-eu baoq nawq-eu yawshaef khanqsaer ngaqma yamawr-eu mirnae guiqlanq huiqma mir-or. Haeqle moeq pawni shaqzanq gardzaq garkawv aqgeu jeq maqkaq, gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer nawr huiqdzae-awr nae ngaq ha ma nawr tsovtaq-awr nae nawq-eu lafkhoer siqdawvni nyaefsiq taq-awr nae maeqhu paw le ganr nae nawr jawr nae parsaeq naeqlaf siq. Miqyaer-or, yawqjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma. Haeqgar nawq-eu yaerbof yawdawr ghaq ghoe-awr nae ghaq bifnaeq lar-eu laer ghae-eu saqlor khawfni Yeqsur tsawrmyanr maqnae guiqlanq bif ma. Miqyaer-or, haeq yawqyar ngae dovlef-aer dawq yawdawq navluf nawq dawq pyeuf-eu lof-aer, ya narhaq geuf-awr nae ya yur geuf ngaq ma daefzir gharduq nuima lafkhoer kaq-anr ir-awr nae yawqha guiqlanq sar lof aqcawq khawf guiqlanq pyeuf geuf nyani, nawr jawr nae gaq mr naeqlaf siq. Haeq oe-awr of-ir-eu maqdurni yawqha nav nuima nawr gar mr mae laer jan ma. Nae nawq-eu yaerbof yaerdawq gar khoergeur lar-eu jeq, lavshuq saqlar-eu jeq maqmq dzaq-iq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr maqnae taeqdzae ma. Miqyaer-or, nymrcif aryaq heu danqbae-eu jeq arsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer-eu lafkhoer taef nae jaceuq ma arlawq. Yawqha-euq nuikhanr nya mae arlawq. Haeqgar nae nar, saqlor bae nae aryamq bifnaeq ma arlawq. Saqlor arganq lafkhawf taef-anr nae hageuf ma arlawq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Yaerdawq nar-awr, yaerdawq nar-awr, ur nya lar ngaq arlawq de, yawqghaq navluf aer ma haer dmq de arlawq. Sanqbof myavpyawq arlawq, deuvma 3 de, daefzir yawshuif arlawq. Mawr maqlor heudmq de. Heugar laf tsaf taeq laf nga lawr. Arlawq de, deuvma 3 de, arlawq, daefzir yawshuif. Haer, ngar guiqlanq tiqpov shar ma de, aqciv maqdan lar yawkaq-anr arlawq de, guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer guiqlanq bifnya-eu Sanqpaq Yeqsur yawqjawr navluf maqghawq maqghaer ni jawrnaeq laf-eu Yawshawr Saflar nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Mrcif khawf ngaq ha haeq yaerdawq dzaw-eu ardanq bae-eu mir pyeuf-awr, ardanq bae-eu nan pyeuf-eu mae. Teumirnae yaerdawq yaerbof dzaw-eu gar lavtsoeq lar-eu yur ngeur ler-eu maqngeur nar, ngaq ha-euq nuima-euq lafkhoer ghawqmya jeq khanqlanr suqsaq-eu jeq jav nar khawf, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq tsawrmyanr nae yurdzae ma. Nawr ghawqshaq gaq-awr nae aqdir nuima keuv-awr nae oe-euq lof-aer, aqdir nawq-euq dawq heu nuima larghov pan-awr shaqdaef shaqnar anr-eu lafkhoer nawq-euq dawq yawmuiq paq-aer narhaq geuf nya-awr nae, yawqha-euq daefzir-anr zmq-ir nya uqtaf, yawqha Kalizaq armur maqngeur nar, yawqha zawq jir khawf, awq heugar yadzaw-euq baqdanae guiqlanq pyeuf nyani nawr jawr nae par sheuqghae siq. Mrcif zamaeq-eu ghaq maqaer, mrcif heugar jawr nae ya narhaq-eu deuq-euq khoertav maqaer, Yawshawr Saflar nawr jawr nae aqyawf ghaq-anr aqyawf yawmuiq paq-aer maeqduq naeqlaf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arlawq de. Maqcaev paq-ir nga le. Yawqha nan maqcaev paq-ir nga. Ngar maqzmq nya nga dur-aq, zmq nya deuq zmq-awq tov-aer nga lawr de. Teumirnae keuka laer aer-eu mae lawr de. Aqlawr, garmanr ardzaeq kaqdzeur mirpaq nga. Nga laq. Daefzir yawshuif, aqlawr de. Mrcif aqdirmaf nae tiqkawv lof ja sawr-eu nar, daefzir yawshuif, aqlawr. Tov nar gar danqbae gar gui ma aqdirmaf, aqlawr de. Daefzir yawshuif maqngeur nar, lafov tif lafkhoer Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu a, ba, ca, da laer de, aqlawr de. A, ba, ca, da laer heu oeq dawq, aqlawr de. Teumirnae arbof aqma heu oeq mawr-anr dawqpae taq-awr nae, heu pawpav lafkhoer aqlawr dawq oeq dawq byanni anr-eu nga nar, teumirnae dawq heu oeq dawq-eu lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer lawr. Daefzir yawshuif laer aer-eu nar, daefpov daefpar-euq gar, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur lafkhoer janlar-euq gar, maqngeur nar Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur janlar-awr kakhof-eu jeq za-eu gar, daefzir yawshuif maqngeur nar, aqlawr de, daefpov daefpar-euq laer khawf aernya-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae daefpov daefpar-euq maqngeur nar daefzir yawshuif laer aer-eu heu nar, daefzir yawshuif laer aernar, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrlar-euq laer lawr de. Aqdui Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawr, Sanqpaq Yeqsur khawf aqdui-euq lafkhoer jawr nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawr-eu mirnae, aqdui aerma yawoer Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya ngae, maqngeur nar Aqda Miqyaer-anr maqsiq nya ngae lof-aer maqdaef, aqlawr maqjawr ni, Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawr nae, Miqyaer-euq yaerdawq yaerbof khaer aertaq-euq lof-aer daefcaw mrcaw-eu maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrlar-euq tsawrhaq-aq, daefzir yawshuif, aqlawr nar daefzir yawshuif za-eu tsawrhaq nar, yawoer lof-aer maqpar daef-euq ma nae, aqlawr yawoer khoer-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maqtaf-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq dawq-anr naeq-aer aerma garmanr kaqni aqdui daef yaf nga lawr lawr. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-anr maqsiq nya maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya ngae, aqdui daef yaf jawr yaf-eu mr yaf shar yaf-euq lof-aer khoerlof maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawr-eu nar, daefzir yawshuif maqngeur nar, daefpov daefpar mr-euq laer khawf aernya-eu mae, aqlawr de. Teumirnae aqdui tiqkawv lof-aer gui ma, aqlawr de. Heugar Miqyaer naeq-aer laer de. Teumirnae tif lafkhoer nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu a, ba, ca, da laer de. Heu oeq dawq, aqlawr nar teumirnae lafov Miqyaer naeq-aer laer de. Tiq, nyiq, smr. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu heu-aq, shir-awr nae mq khoertav jawrler ngae taef-aer maqngeur-eu, nymr aqdui mirtsaq-euq khoertav jawrluf ngae nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya-eu mae, aqlawr de. Teumirnae haeq heu nga, aqlawr aqdui daefzir yawshuif maqngeur nar, aerma daefpov daefpar-eu laer aer-eu heu nar, aqdir Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu, aqlawr nar aqdui ghawqmya pov aqjox-aer noeq-eu la laer aer-eu nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu heu-aq, shir-awr nae mq khoertav jawrler-awr nae taef-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq ler-eu, aqlawr ghawqmya pov maqngeur nar, ghawqmya ghaq aqdui heulof noeqbanq haw-euq dur, aqlawr aerkhawf aqdui mq khoertav jawrler-eu nar, mq khoertav maqjawrler-eu mirtsaq khoertav jawr ngae nae Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq-eu mae. Mirtsaq khoertav jawr ngae nae Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq-eu nar, aqkar shir-awr nae taef-aer mq khoertav maqjawr ler nya. Nar teumirnae aqduimaf heugar yaerdawq maqngeur nar yaerbof dzaw-eu Jarlif dzawle-eu heu-aq, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu jeq-awq pyeuf ma. Aqjeq mirnae nar, aqdui-euq daefzir-anr bi lavshuif ni, aqdui-euq daefzir bi lavshawr ni, aqdui-euq daefzir maqmuiq jir-eu khoer bimuiq larni-eu, arlawr aqdui yaerdawq yaerbof maqngeur nar, Jarlif dzaw-eu tsaq mae. Arlawr de nar teumirnae, arlawr, haeqgar tiqkawv lof guima lawr, maqngeur nar, aqdui laer de, arlawr tiqkawv lof guima, arlawr de, tiq, nyiq, smr, aqdui iqbaxzaq ma laer siq nya-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-eu Miqyaer-anr nae ghawq-ir taq-euq mirnae, Miqyaer gaq-awr laeqhmq taq-eu jeq maqza nya. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza. Iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq, yashir-eu mae. Ba nyiq arlawr de, Baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-anr tiqbyan tiqlof bidaef mawf-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Ngar-aq, Yeqsur yawrdeuq zadaef-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof zani ni oe-euq ma. Smr, cawq Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq za-eu garma tiq kanr pandanr naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu gar heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae. Ngar garma ma, yawtsaq yawdawr hawr-eu